Uphando olukhutshwe liziko Afrika check ludize ukuba qho kwisithuba seeyure ezilithoba kulahleka umntwana omnye kweli loMzantsi Afrika. Ngelixesha leeholide zehlobo abazali bayalunyukiswa ukuba bahlale bevule amehlo okukuza emva kokuba kulahleke umntwana oneminyaka esibhozo ubudala Orange Farm eRhawutini. Usuku lwangolwesine ibilusuku olufana nezinye iintsuku kolusapho. Usindo neminyaka esibhozo bezidlalela nabahlobo bakhe esitalatweni ekuyinto eqhelekileyo kubahlali balapha, kodwa le ntwazana khange iphinde ibonwe kowayo. Umntwana bekadlala nabanye abantwana lana estradeni. Makadlala bathi kuqhamuke ubaba kaJunior besihlala naye emarumini. Makafika uthe Sindi asambe, uSindi wathi umamami uzongishaya. Wamthatha ngenkani. Indoda ebekholeleka ukuba imthathile ibizelwe kwisikhululo samapolisa yaziphika ingxelo zokuba uhambe naye umntwana. Abazali ke bayabongozwa ekubeni baqaphele. The search for a child is really complicated because the child might not have had a gadget with which you can use in tracing. You go by the word of mouth, and sometimes other children are unreliable. Others will say, oh, we're with him. Others say, no, he wasn't in this thing. So it gets complicated. But we have to put pressure also in our law enforcement agencies to make sure that they have people who are well trained. Abazali bayabongozwa ekubeni baqinisekise ukuba abantwana babo banazo inombolo ezibalulekileyo, amagama abazali babo neenombolo zabo.